Hola a todos. Entonces, yo me llamo Luciano, pero es que esta vez les voy a enseñar cómo se hacen las trampas para que los pájaros se espanten. Bueno, esta trampa la quiero hacer ahora y porque, bueno, estas dos la hice porque mi papá una vez no me dio tiempo porque además yo quería hacerla, pero es que miren, es que esta la voy a hacer primero porque los pájaros se van a pinchar. Bueno, a ver, este también va a hacer que esos pinchen, que esos se pinchen. Y bueno, si ya sabrían que estas trampas son un poco difíciles porque te cuesta mucho trabajo. Y bueno, las trampas son demasiado, tenés que hacerlas para que alguien se muera. Y bueno, los pájaros se van a quedar atrapados acá porque querían comerse a mi gato al otro día porque mi papá no me dio tiempo para hacerlo porque se iba a hacer de noche. Y ya saben que exactamente yo quería hacerla y porque yo la quiero hacer y ay, me faltan más palos, bueno, será mejor que busque más palos. Bueno, a ver los palos. Ya hay más alrededor de la calle. Ven acá hay otro, pero lo tengo que partir. Acá hay uno. Bueno, chicos, miren, pero es que hay que partirlo todo porque se parte. Ay, pero no me sale, a ver. Ay, hijo de mil, se me cayó toda la trampa. Ay, bueno, esta creo que va a ser para que, porque si los pájaros se quieren subir para acá se los va a tirar, que todos que los va a lanzar al árbol y se van a golpear. Bueno, realmente yo quería hacer la trampa porque no quiero que nadie se coma a mi gato. Y además no quería hacer esta trampa. Bueno, y además yo la quería hacer. Bueno, a ver. Bueno, ahí, a ver. Creo que acá va a quedar así. Ahí, se queda acá, ahí está. Bueno, ahí quedó toda la trampa para que se cayeran los pájaros y bueno, y ahí quedó todo. Bueno, chicos, eso fue todo por hoy. No olviden dejar su like y nos vemos en el próximo video.